сара сганахьалагьы исаҳауеит, ари Бадра Гәынба дызхагылоу акоманда, Беслан Владимир-иԥа Аԥсны аиакәым иақәдыршәаразы иазнеиуеит, аҭира, акәымзар ажәлар рҿы ииашам аполитика анагӡара ҳәа, уи ииашам ҳәа сгәы иаанагоит ас еиԥш иҟоу ацәажәара, избан акәзар, уи сгәаланаршәоит 2004 шықәса. Ижәгәалашәоит, Сергеи Уасил-иԥа данаауаз, аҳәынҭқарра ахада даналырхуаз, Сергеи Уасил-иԥа иахырымҳәааз аиакәым, иахьа ара итәоу зегьы ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит. Уи саҭамыз, даҽазнык ихазгәаласыршәо, дааир Қырҭтәыла ҳадиҵоит, уи иԥҳәыс дақырҭуоуп, уи Аԥсны аҭиразоуп изауа. Ишәгәалашәааи, ҳазхәыц Сергеи Уасил-иԥа инаигӡаз иусқәа. Иахьазы иҭоурыхны иазаанханы иҟоуп ахьыԥшымра азхаҵара, ҳажәлар хәыҷык рыбӷа аиҵыхра, еиуеиԥшым аҭагылазаашьа армариара. Сгәы иаанагоит, убри убысҟан изҳәоз, иахьа иацәыԥхашьаны ҿызымҭуагьы ыҟоуп. Шәааи, пату еиқәаҳҵап, шәааи, ҳара ҳҿы инҭаҵо ҳажәа ацклаԥшра азаҳуп, егьырахьгьы инаԥшуа уи иаҳа пату ақәырҵоит, ахаҵгыларагьы азыруеит.